Biyag ti tao. Hello gagayam, kumusta kayo manan? Naragsak nga oras kanal daw iti tunggal maysa. Sapay la kumata nakaradkad, ka nasalunat kayo kanayon, itanyaman nga ramidan, kan sa dinuman nga ayan nyo ita. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Sakbay manan ti baro nga episode, kablawan tayo pa ni Grace Elizabeth, ni Florence Dr. Jodeline Abansi, di Tabakon Benguet, kani Rinaldo Manipon. Intay nga ro dendagan ti episode 2, 3, 4. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Hello, Manang Ursula! Hello, Cindy! Kumusta kayo na ading ko? Nasaya at latamad, Manang. Ay, nakailiw da kan. Kumusta kan ngay? Okay, ak ditoy. Da kayo. Kumusta kayo matan? Dananang kantatang ngay. Kumusta da matan? Okay kami amin, Manang. Dananang kantatang, kasi niya po Diyos, nasalun at kanapigsada latamad. Ay, gayam. Agyaman kami itiimpaw it mo a cellphone mi. At dan pang kuntakan mi kan ka. Wan, Cindy. Oray siya. Kagat-gatang ko lang iti cellphone ko. Nagigidan ti pananggatang ko iti cellphone tayo. Kasta ka di, Manang? Wanading ko. Oray kaskasano, maup-up tinakaro nga iliw ko kada kayo. Babaan iti cellphone. Wan nga ron. Kaya't nakakano ang makasarita ni Nanang. O sige, itad mo kan ko na ti cellphone, Cindy. Mabit lang nga ron. Kahit kaano ka na nga agawid ni Ursula ba kahit? Inton umay paila atawon mabayag pa ay gardaw. May sakit kagudwa pa'y atawon ti urayan tayaw. Ay, sayang. Jak nakasarita dyan nakta bakit? Naladaw ti isasangput ka. Sana ba, Layla kay? Taumawag to kanumanan no adawayana. Ipapas mo to ti makisarita kan kwa na. Oh, adto yung tigat-gatanga, Manong. Agyaman na ka. Adto ti bayad ko. Siyakgam ni Diego, ading. Anya ngay matinagan mo? Cindy, Manong. Nice meeting you, Cindy. Aywan, gayam ko ni Manang mga Ursula. Ha? Kasta ka di? Wen, nagam-am mo kami idin ka ni Manang mo iti may sa kasaran. Diya ka mo malagip na pa'y. Damag ko, nga da ka no gaman iji abroad ti kapsat mo. Ay, Manong. Medyo nabayag mo ni Jay Taiwan ni Manang ko. Nasurukan nga upatatawan na ijay. Kasta? Isumot la pimintasan ti balayo, ading. Kinada pa yan istoryo. Ni Manang ko amin tinaggastos iti dayta, Manong. Talaga nasing pa ni Manang mo, niya? Ay, pakikumusta to man. Ibagam akailiw ko na makita kan makasarita. Mabalin na maala ti numero ti cellphone na? Ay, kwa. Sige, itad kun to. Ngamdamagag pa'y kan kwa na ano niya't makunana. Pagduaduan na ka di? Agamala, maawatan ka. Sige, siya kung timang ibati iti numero ti cellphone ko. Itad mong tulakan kwa na, ha? Bumulod ak man iti ballpen kan papel mo, ading. Ta isurat ko ti numero ti cellphone ko. Diego? Kaslawan malagip ko nga agnagan iti kasna, Cindy. Kabagyan ka no ti kaadalam iti high school, Manang. Nagkita kayong mat kanon iti may sa akasaran. Kasla sigud mat nga kursunada kan ka. Sino ti kabagyan na akaadala? Ningay Manong Rolando. Kabagyan na kano. Kasarsa ni Mang Rolando iti nagkita kayo? Malagip kon. Wan, isulakit di day tadi kanayon amang isala kanyak iti. Nalipatak lang amin tinagan na. No kas na, adda di talugar tayo day di atao. Wen, Manang, nagbakasyon ka no iti balay da Mang Rolando. Kas na ya. Wan, malagip ko ni Diego. Di mo't nataer day ta lalaki. Wen, Manang. O anya,
Itad ko ka di numeron kan kwa na. Di mo't ko nang nga imbati na tinumero ti cellphone na kan ka. Wen manang, tawan ka nung amin FB account na. Sige, itad mo lang ang tinumero na, tasyak ti mangawag kan kwa na. Tanakababain, ang mga numagastusan iti load no isukit din ti mangawag kanya. Awag ako ni Diego. Isus, kaslaag nervyosak ang makisarita kan kwa na. Anya nga tati kaya't asawan na ito ay na. Hello? Sino da ito'y? Hello? Diego, ni Ursula da ito eh. Malagip nakpay? Ursula, kabsat ni Cindy? Juan, kumusta ka ngay? Ay na, agyaman na, takinuntak na malangain. Amom ka diya si Uurayak, itiyaawag mo kanyak. Ha? Okay ak lang. Sige, kumusta kan? Kailiw ka, Ursula. Ha? Eh, No pa'y natagaptan ti panagdaton ko kumakin ka idi. Maituloy ko itan, Ursula. Ay ayatan ka unay-unay. ha? Nagpaspas kan, Diego? Saanin nga uso ita, ti agpatay-patay. Winutok ma'am. Tama nga numauna na pa'y. Talaga ka di ngawan pa'y nobyo, ngaging ka ita, Ursula? Awan pa, Diego. Sika amangan mat no adudan nga agiinagaw kan ka. Adamat sumagmama, no? Awan uray may sa nakaawisan ti riknak. Tas sikat isapsap ulan ti mata, Ursula. Kahit agyaman nak, tadi ka pa'y gayam na kiasawa. Ay ayatan ka, Ursula. Diego, Please, no dariknam kanya. Aklunan akon. Di ka nagpalpalikaw pa'y. Tadi tantumit lang ti tulong ta. Di ka kuman nagpakpakipot. Sa bahali itan ti panawan. Pangasim, Ursula. Ibagam ti marikriknam. di nakadipay ikan iti gundaway ko ang mga miris iti riknak, Diego. Pasensya ka na. Siyak nga mintay tao. Asa na makaururay. Isuan, no adariknam kanyak. Ibagam kumadagusan. Tapno maplano tan ti rumbang para kadata, Ursula. Ti masakbayan ti buklan ta a pamilya ta. Kwa, Nangay, ay ayatan na kadiwanusan. Ibagam tapno mo kaya raramidek. Ada kadimot larik nam kanyak. Tano siya, idi pa'y lang nga inayat ka, Ursula. Sigalang ti babae nga inayat ko. ay, di ako nagpakipot pa, Diego. I love you too. Ay no, nakaragragsakak. Agyaman ako, Ursula. I love you. I love you more, Diego. Agawi din di anak ta inton umay alawas, gardaw. Kasta aya. Sa ita lang ay bagamait. Kasano tayo makasapul adagos nga iti arkilaan tayo apang sukon ken kuana. Ay na, itay laeng ay baga na. Kan saan tayo kanon asukunan iti airport? Anya, ay apay kanaw. Kuna na maet nga damang sukon kan kuana. Asinaw? Diyak amu Di na mo't imbaga, lakay. Hotel mo to'y imayan ta, Diego. Wen, saan ta pa'y nga gawin? Tamo ka na banog ka. Iso nga umiyan ta dito'y hotel. Oray may sala arabi. Diego. Ay ayatan na ka di, Ursula. Kanayon mo nga ibagaday ta iti cellphone tunggal agsarita ta. Iso nga pa nagkamita kanyak day ta. Iso nga pangasim Tadi nakpagkadkadan iti kayat ko mapasamak. Ala ka manang. Kasanon nga nagsikuk ka. Awan ti rumbang apagdanagak ading ko. Tamok nga ayaten nak ni Diego. Agkasar kaming tumatlaang. Saan pa'y lang ita? Tado pa'y tinaskan ayornungan mi. Para itibuklan mi a pamilya mi. Manang, talaga ka di animang Diego ti lalaki a pag-asawaam? Saan ko abas ta irok matibagikan ko na?
No jak ay ayatan, Cindy. Nalaos ti panangipatag ko kenkwana. Nalablabas pahingam iti mismo abagi. Iso anak karagragsakak, Cindy. Ngamin, ni Diego ti lalaki nga inararapaap ko. Ama katakunaynay ko aginggat maudi nga angas ko. Ni Diego laang, Cindy. May nga road, kaya bumakimit na palasang yanak mau. Palugod mano kaya't nanti makiasawa. Tidakas na. Inted na hanjay saan kumapay arumbang nga irukmana. Kat di da pa'y mat nagkalaysa. Ay, awan maramidan tayo Ta saanay na may subliti kinasinaw ni Ursula. Kaya na mga tanati makiasawa. Kaano nga rod nga iti panagkasarta. Maisa pa ko mga rod tapno awan ti pagdandanagan tayo lakay. Isuda ti agdesisyon iti dayta. Taddan na kumdang agpadpada. Noon niya ti pagsaritaan di iso ti masurot. Ang gimbayam, da kamatek to dayta ken kuana, into nagsarita kamay. No, anyat makunana. Di kay madanagan, tatang. Tagkasar kami to kini Diego iti sumaruno a panagawid ko. No kasta nagsaritaan yung ti maipapan iti kasaryaw. Wan, tatang. Iso adi kay madanagan. Sumarunon tonday ta kasar. Taagor nung kami pay. Adapay ngamin plano mi kini Diego, tatang. Para itinapintas ang masakbayan ti buklan mi a pamilya. Mawag ka din ni Ursula, anak ko. Saan pa'y nga rod, nanang? Manipod nagsubli jabrod, saan moten nga'y mawawag? Apay nga ta. Makumikom nga ta. Tadi naman lamasango ti mangawag ka da tayo. Tsaka mo, nanang. Di pa'y agpaw-paw iten iti kwarta. Saan kumutkit di nga obligaan nga agpaw iti kwarta? Tadamat to'y istor tayo apag tataudan ti pagbiag tayo. Kun adda basit mapaspasadaan jay amam iti tricycle. Mas daawak laeng anak ko. Ta saan met asigod akas jay. Nanang. Ang mala, di tay agpanunot iti dakas. Basta panunutan tayo latan ama kumikom jay kapsat mo. Iso adi na tay masango nga awagan. No kasta, rugyamon ti agipatakder iti balay ta, Diego? Wen, Ursula hani. Narugyak pa yan Nalpasan ti postay na. Ay, nagastos gayam tagi patakder, di balay hani. Talaga kasta. Sana bale, tamain-inot to amalpas dayta. Agipaw itak iti binulan, Diego, hani. Wala. Apag isunto no sumangpet ka, agkasartan tumutan. Kahit kalpasan ti kasarta, adan adagos pag naidan tabalay. Wan, Diego. Nasaya at na panunot mo dayta. Balay ti unaan ta. Taday ta ti may sa akapatgan kadagiti agasawa. Una, dakila balay ito ipatpatakder ko. Kain plano kumapay ti gumatang iti tricycle. Tapno adamot ipasada. Mababay na kan. Siksi ka lang, tegay kayo. Si kakit di ang tao. Sige, bayam. Tanumalpas ti balay. Isarunuta ti tricycle apagpasadam. Tapno adamot pa ka kumikumam dita, Diego. Di mo mat ngamin kayat ti umay dito abroad. Tatulungan ka kuman. Ay na, nasaysaya ato dito yakon Pilipinas. Tapno adamang kita dito'y balay tanto. Narigat ano panawan ta adwa? Wan matkit di sige, noan niya ti kayat mo, iso ti matungpal. Basta agsingsingpet ka Anya, ada nobyo ni manang mo kunam sinday. Wen tatang, nabayagan na Asinungay, mamumi ka day kanina nang yaw. Diyan ngay kanayon nga agbakasyon iji balay damang Rolando. Diyan kabagyan na. Dayjay. Na, kasanuda nagayan ayat ngay. Naging naramda babaon ti cellphone, tatang. Anya,
Hanggang kasla dya makitkitan da dya lalakay. Uri siya nga ron. Nabayagan asaan nga imay dito eh. Isumutlasanan nga umawawag ni manang mo tadan sa bali akain inawag na. Ay, awan nga ron Isundayan ti atensyon kan oras na tatang. Saanan ada tayo akapamilya na. Hello, honey. Agawid akmanan iti mabiit. Ha? Kano nga honey? Into no may abulanan. Kastaya. Nay, kunak man di ka nagbakasyon ako na. Nagbaliw ti pangnadeng ko, Diego. Agawid ak. Takailiw kan amakita kan makadwa. Una. Urayat ti panagawid mo. Sabdan nak to iti airport, ha? Well, basta umawag kan to, sakbay ti panagawid mo. Okay nga, Rod. Agyaman na ka ni. Awagak man ni Diego. Tainton bigaten ti flight ko. Diyak ngamin makontak idi kalman. Barang makontak ko itan. The subscriber cannot be reached. Please try again later. Naka-off matlat ti cellphone na. Api ngay. Kasano da ito yan ngay? Inton bigaten ti flight ko. Ni man sindi ti awagak. Isulaangan ti pagpasukunak no talaga adyak makontak ni Diego. Manang, kumusta kan? Ay, nakailiw ka una yan. Madan-aganak. Tadyak matan makontak ti cellphone ni Diego, Cindy. Ay, saan mo nga imay ijay lugar tayo? Saanan nga agbakbakasyon ijay balay dabang Rolando? Cindy, kuyugan nakman. Mapantay ijay balay damang Rolando. Inak agdamag kan kwa na may papankin ni Diego. Mapanak ijay lugar da Diego, tatang. Tainak kita ang nobyo. Amom nga rin ti pang sapulam kan kwa na? Tatang, intad ni Rolando ti address na. Iso asurutak ijay lugar da. Magpakuyog kan ka ni Sinday tapno da kadwa manakaw. Dua kayo mapan. Ninanong dyan ko ti sapsapulan nyo, Ay na, kino na baya ka nakabalod? Ha? Nakabalot? Kunam? Apay ang nakabalod? Ay, kwa, dakay tagsao. Ingkay lata kitaan na ninyo pagbaludan, mga sis. Ta iso amis mo ti kasarita yun. Ursula, agyaman tayo, may ka. Pasensya kan. Diya ko na ipakaamo ti napasama kanya. Tabawal ti cellphone dito Diego, nagkutong kamaten. Kananyat na pasamak. Apay anabalod kamaten. Kababayin nga ibaga. Ibagak tayo pa iso. Tamaam mo ang tumot lang, tinaramit ko. Naidarumak. Tatalo ang minor di edad ababay, nagaraw ko. Kat masikog dagiti dua. Anya? Pinagigiddan ko dagiti talo ababay ti biyag ko. Kat pasig ang minor di edad da. Iso ngayon darumdak dagiti dadakkel da. Pakawanan na ko Ursula. Anya? Kasanon ti balay nga ipatpatakder mo? Awan day jay. Palso dagiti bagbagak idikan ka. Awan tim patakder ko abalay. Ken awan apulos ti urnong ko. Tanapan amin ka dagiti nagbalin na nobiyak. Anya? Awanan kay di ba yung Diego? Nagbambanugak day di akwarta. Inuwalwaldas mo lang. Pakawanan nak. Ikarik, agbalbaliw ako na. Pakawanan nak ko pangasim. Sikapay lang ti ayatak aging gaita. Ulbod! Pinagtalkan ka, Diego. Inrukmak ti amin ko kan ka. Ita, kastoy lang ti pagsubad mo iti kinapudno ti panangipatag ko kan ka. Pakawanan na Ursula. Ikarig ngang balbaliwak. Basta ikanak pa iti maisagundaway. Sorry. Awanan, Diego.
Ladingit. Ngam pinukaw mon anaming pinsan ti panagayat ko ken ka. Sorry. Ngam di kan kaya. Nagsakit. Diyak pulos ni namnamang aglak-amak iti kastoy ita. Napasakitan nak iti husto agapuanan ti tao nga inayat ko iti napudlo. Ay, ala, awati mong tigasat mo iti dayjay alalaki, anak ko. Ubing ka pa'y. Makasapol kan tupay iti adayo na saysaya at ngam iso. Pati ti kwarta nga nagbambando ka. Awan nagmamaayan na. Ala, isunan manang. Masukatan tumutlaan. Masukatan iti adado. Amom to numaminsan. Di ka basta agtalaklatan itisan mo nga mamuunay at tao. Wan, kamaligday na aling ko. Nagtalaga kadagos kan ko na. Kat pakawanan da ko. Ngamin, manipod dimtang ni Diego iti biyak ko. Awanan oras ko ka na kayo a pamilya. Isa pakawanan da ko Ipatpatag kayo aga pamilya. Ay, ipatpatag da ka mat, anak ka. Mala, ag-move on ka, wan. Tapno saan ang maapiktaran ti salon at mao. Patsyak ang masarakan to ti lalaki a parakan ka. Ken masukatan to ti napukaw a kwarta. No nagbidot wenno nagbasol ka, sana kaya ta sa wenday ta nga awanen serserbim dito'y rabaw ti daga. Ilintag mo ti nagbidutam kan mga barwanan ka. Kat pagadalam, dagiti nagdaldalanam. Taamin tayo at dakarbangan na ngagbalbaliw. Bueno gagayam, di tan tinagibusan, ti pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring. Eli Palacio. Insura ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, kan God bless, kada kayo, amin.